Bismillahirrahmanirrahim. Lagi dua maggere manu. Leppa baja. Krr, tegani. Tennaki, tennaki. Digereki dolo nah. Lagi dianre baja. Bismillah. Tiro bolani anu, pagere bela. Asap dolo. Ayo. Ja jolo he. Pada dissa manemmu tu du anu cerita maggere manu tu eh. Ayo sebab nang lomba diuno de. De na sembarang tu kalau manu. Ko matu pur digere dissa mute ditar nyawana. Isseng. Manenna tu. Jadi na dimunri de sembarang makkutan-kutan dolo tu, pa wengkilingi biasa di kampung. Apa koro di tanah teng, ditar nyawana, ko de ditar nyawana, au. Apa lagi matu sering munri manu e. Oh. Ya pula tu. Oh. Ini pula gere. Oh, iyana tu ya dolo maggere manu, Pak, ditar nyawana. Ini pula gere. Atau dipecok bawang ni. Boleh apa itu? Atau pak bani he? Ditiwireng ustaz e. Boleh na pegere. Iya, dites tahun pak disengenna. Kenissa muga tetar nyawana manu e. Apa le? Magi? Panjang toga gere. Timbang kutana. Iya. Bah, bah, bah. Anu balik. Sekali lah. Dulu. Anu kenyawa sih manu e, dulu sesanakan nyawa aku diseng. Doi matu soba mapak matu anunna, cara-cara anu di kampung. Harus diser nyawana manu, Pak, aku dia apa ngaku matu diser munri tu. Assalamualaikum, Ustaz. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Itu dah. Iya, Ustaz. Eh, manu tadi koko tu? Ya, lebih gere, Ustaz. Oh iya, Pak. Maleppo. Iya, maleppo. Kedenran re. Biasa kita gere manu, Ustaz? Ba, biasa mo. Iya, Pak, anu, sadenreng ko tenapa mo pangewang. Lona gere manu, deni secara-carana. Agami, Ustaz. Syarat-syarat ko maggere. Wasi yang penting mati ni manu e. De, melomo tapi harus to ya guru e. Melomo tapi harus to ya guru e. Iyaro narampe haddese, sete mangkuta. Iya, Ustaz. Wah. Iya, lo pake maggere? Iya, Ustaz. Ka, wasi yang penting mati ni, Ustaz. Iyaro narampe haddese, makkedai Nabitta, "Wa idza dzabahtum fa ahsinu dzibhata." Kalau ki maggere, itu padecengi beteta maggere. "Wal yurih ahadukum syafratahu," patajangi anutta tu. Patajangi bangkutta, pisota. Nappa "wal yurih dzabihatahu." Bettuanna dipatennangi ro olokolo elo digere. Tapi iya wita, samanna tu nyanrena. Bettuanna ko manu. Sessa manu ko iye. Gello ko sappaki pisau, pisau materre-terre. Pak, maksud yang penting mate ni, Kak, sembarang moro. Pak, nunu manu itu, Ustaz. Ko yang penting mate, namu digappo balo-balo mate tu. Iya, namu tu dipecok, mate tu dipecok. Ya. Ai. Tapi anu, Ustaz, ya, aku tenang, Pak, biasa lah cerita tadi kampung. Ya. Ya, kira kalau digere manu lisep, Ustaz, maka ditarang nyawana. Iya. Masyhur itu di kampung tu. Kalau ki maggere, apa nanti naki? Kedi misseng mo, timu taro nyawana. Iya, apa ku dan rutan tu dan Ustaz, maka misseng mo, ku dan misseng jalan. Kira yang jaji kira, Ustaz, dari situ lo taro nyawana. Mama pengawaki kira disuri mundur, Ustaz, ku dan disseng nyawana. Makkedai Puang Allah Ta'ala, "Yas'alunaka 'anir ruh," Muhammad. Pada nakkutanako tu tentang ruh, nyawa, deweke. "Qulir ruhu min amri rabbi." Poada Muhammad, makkeda iyaro nyawae, laleng issenna Puang Allah Ta'ala. "Wa ma utitu minal ilmi illa qalila." Ko derekko pale paddissengenna, cedde'mi bawang. Jaji, iyaro nyawae, Puang Allah Ta'ala misseng, sedangkan nyawata de disseng. Iya, sih. Oh, tu, ji tentu issetta ro nyawana, Ustaz. Tanya urusatta ero. Oh, iya, to, itu biasa, Ustaz. Iya, Pak Guru-guru ki. Aku ro di kampung, de matan lola digere, Ustaz. Ko de disseng tetar nyawana. Ini, purani ki si digere kan. Biasa tu ko lo digere, napa kede purani jenneki. Ya, pura jenneki, Ustaz. Hah? Ada, suruh jenneki. Oh. Itu jenneki, Ustaz. De, dijenneki, pada tadi langsung pajak manu. Diger kunna bisa. Pokoknya tahu syukur nabi kata saya kira jenneki dolo ji. Tapi wedding mau nala penjelasan makkeda, iyaro manu ka ku dilellungi dereke, papa de tau wella ri sumange. Oh. Ya. Jaji, kelitikkenni, biasa toko dilellungi sembarang naleta ero manu e. Sembarang le, jemmu direkeng ajena. Iyanaro napake lao ri kapang. Iyaro menu, iyaro utangngai iya. Suro jenne kutan bis-bissai. Supaya lisu sumange'na iyaro manu e, iyanaro narampe ri haddese. Wal yurih dzabihatahu, pattennangi dolo iyaro olokolo melo mugere'e. Oh, de' dijenne, tapi bisa-bisai. Iya, bisa-bisai. Mawakkattana supaya tennangi manu'e. Tennang manu'e. Mapaccing toi. Iya, iyaro ta narampeni, pappiara manu'e, makkeda ko pura cumi-cumi manu'e, nappa segar direkeng anunna. Nah, si cocok iyaro, ko iyaro penjelasannya, de' bisa ko engka direkeng keyakinanna lain. Nah, maka kalau yang dimaksud wudu adalah ibadah pada-pada ko loki massempajang, berarti degaga penjelasanna ri lalenna agamata. Oh, mataja tu mau. Jadi ko loki maggere olokolo, manu atau selainnya, jadi cukup iyaro denre. Tapadecengi, bettuanna padecengi, diagguru pade. Iya. Pade nulle madeceng ko de' diaggurui. Kemudian dipaterengi bangkutta atau ke pisota iyaro lo dipake maggere. Kemudian yang ketiga dipatennangi. Iyaro. Ibarat carana, Bu? Ya. Kemudian yang paling penting, kalau ki maggere, diteppu nasaba asenna Puang Allah Ta'ala. Agaro, Ustaz? Oh, bismillah. Bismillah. Ya. Jadi, itu dipikkiri kalau tiro tara nyawana, Ustaz, de? De' itu dipikkiri. Jadi, iyaro agamae malomo tapi diaggurui pa. Nah, iyaro. Perlu pa ditudang-tudang, Ustaz? Iya, perlu diaggurui. Perlu ditudang. Beh, apa ko tu pale, Ustaz, magello ko digere-gere supaya dia dipopok baja. Tapi diselle dolo ya. Iya. Oh, masa. Loki jalan malam, loki jalan malam ter-ter, Ustaz. Iya. Iya. Ini nu pale gere matu, Ustaz, ya. Wah, insyaallah. Oke, oke mi. Hati-hati ki lah.